Pille, póngale cuidado. Entonces acá estamos con. Este es como Carlos, ¿sí o no? ¿Qué hizo Carlos? Vea, acá vamos con. Este es Federico. Federico, saluda a la cámara, Federico. Saludos, Federico. Está grande, Federico, está grande, vea. Por acá hay más, muchachos, por acá hay más. Vea este blanquito. Vea este blanquito. Ay. Véalo, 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 véalo. Está bien hermoso. Este blanco está bien, bien hermoso, vea, muchachos. Bueno, por acá hay más, vea. Carlos Antonio. Saludos, Carlos Antonio. Vea, miren este blanco, muchachos. Vean este blanco como está hermoso. Está ofendido. Está meditando. Está meditando. Ese es como uno de los más grandes, de los caballos más grandes que hay acá en la finca. Vea este. Ay, que. Véalo. Se parece como a mí, ¿no? Bueno, acá sigue el otro, vean. Este es Felipe. Felipe. Sigue Manchas, vea. Sigue Manchas. Sigue Manchas, vea. Acá hay más. Acá sigue el otro Manchas y el café. Este lumares se va a salir por ahí. Vea, muchachos, es que no me gustan los animales. Es que no me gustan los animales, vea. Listo, y acá acabamos, vea, acá acabamos. Acá están estos dos, que son uno también de los más grandes. Y yo creo que el más grande de todos, muchachos, es este. ¿No? Es este. Luis. No, mentiras. Pero vea, este es uno de los caballos más grandes y más bonitos de acá de la finca. Mírelo, mírelo. Está bien, bien hermoso. Está bien hermoso, véalo, mírelo, mírelo, mírelo. Ah, bueno. Ahí los está saludando, muchachos. Vea, qué bonito todos estos caballos, qué bonito, qué hermoso. Ay, me faltó uno, me faltaron unos, vea. Ah, no, pero estos no son caballos. Pero mire, estos están bonitos. Miren, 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 estos están bonitos acá. Mírenlos, mírenlos. Muchachos, vea. Todos los caballos. Qué chimba en serio venir por acá.